Hello guys, तो चलो आज तो हम रैंक में खेल कर देखते हैं Duo versus squad। अगर चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। पता नहीं अभी क्या होगा। चलो देखते हैं। Rimchaksoa mo, gimikon, anga maina first-o gipin kusi aganana, mitam nigiparang donga mo, video nigiparang unigimin aganata, nigimina, basakobade jakkalna nangaia mo ukoba ukoba. Iako ra·ebora, iako angani nangjoha, ia BTS Crystal Stick. Ia token angade collect ka·manjok na, collect ka·na nangjokan degimina. Gapaha mo uchi BTS bundle-ko ge·gittam acha ia me·asade da·on nokna taijok. Sitai man·jok ua. Anga sanjok. Skang skang sigen, skang skang sigen. O, chabi man·aha da·ode anga. Revive ka·na man·a man·jo nina. Da·ode saksa sanjok ong·ade. Ia, anga iko kulina sengbo. Ia nubrako anga revive ka·chengna. Chabi man·jok, da·ode anga token collect ka·chengna. Iako de angara collect ka·joa. Ia token-ko de angara collect ka·man·aha mo nangjoha. Bundle ge·brikon man·jok, degimingna. Revive ka·chengna nanggen skanggipa revive, revive. Ia nubrakode revive ka·chekchekna nanga pangnan. Ia iba token niktaijok ong·ade. Ia bang·e bang·e token pattingangde angnade. Ia, ra·ebo iako, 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 ra·e, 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 ra·e. Nangjijoka angade. Iba, iako ra·e, ra·e, ra·e. Baji katang ia. Aia, iako ra·bo nura. Iako ra·ebo da. Are, jakan jipjipe neng·angpilengjok ne. Iako ra·e, sala. Hai, da·ode gundako ne nok. Anga ia, maiba emote-na spin ka·chimro, emote-na spin ka·ora. Iakosa man·sranga da·nang ia BTS Crystal token. Ukosa man·sranga degimingna. Kal·e nina iachi, mairokom. Ia bundle-ara luck dongama dongja. Cholarangan chingpilengama. Mairokom. Emote-na spin ka·a magnang ong·aia, degimina da·ode emote-na anga 499 diamond nangkuenga, degimina. Ia bundle-ko man·bara mairokom ong·gen. Anga ian skanggipa gane kal·atenga, ia bundle-chi. Baba rank mode-one, are classic squad-ode kal·na arata. Uchi custom rank, custom rank dakgipa kal·na ong·a. Classic squad-ode kal·na arajok, skangde kal·na ong·achim classic squad-ode, classic squad-o kal·na arajok. Uchi ka·machi gundoko nongjani nina. Ia, an·senga da·nang brana. Gunda dongama dongja, banda hai ki nahi yahan. Kidhar hai bhai? Ichi, oh, ichi. Yang ini bima sakti dongama dongja gunda. Oh, kosakchi donga, kosakchi, kosakchi, kosakchi. Gunda saksa dongakon. Ani sambakon jok. Me, tusingama. Oh, siginak kede. BTS bundle, jolly bundle mo. Jolly bundle ka guachuk. Ei, drop akchuk. Pilni chakate kal·a, kal·a mikgilan maiba ken, ei, gunda, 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 gunda. Ei, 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 ah, iti kaya. Sijok. Aro, aiyo, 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 aiyo. Ei, katonangjokde, katonangjok, katonangjok. Chalo, pai, guitar pakraio, bachi katenga, sing. Ish, angko revive, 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 revive ka·, arak. Revive-ba ka·aija. Ta·rake revive ka·aibora. Ta·rake revive ka·aibora. Iyo. Tasignok. Dakpile jompi jompi kata. Gloo wall-ba galjamai. Aiyo, gunda revive ka·enga. Aya, aiyo, man·a man·jawa mai zone ta·raka hakon. Ai, juice ringe ringe katgnok angade. Gunda revive ka·enga, gunda. Dangde anga an·tangna ultago, sichengnok iarangni revive ka·ako hala ka·ode. Ai, medikit uinaba loot man·chara. Katbo, katbo ta·rake. Intangde angade. Medikit-ba rongsojanjok. Ya, sijeng, sijeng, sijeng. Gloo wall gale katjok. Nang·ni gloo wall goprakaba angna namaijok. Monster. E, zone ibaengjok, katna nangan nok. Gundang mang join ora. Aya, saksa, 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 saksa. Saksa. Oh, nangaja, nangaja, goan, dakpile goan. Guitar e bai, guitar chupre yo bano dondring ongkat, ongkat, ongkat. Rukong sa dakengachim sisrang ada nang. Nade se nokto nang nokto ken. Mai. Ba bang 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 huguringa. Ia ka·machi. Banda asenane. Oi, ia nikani. Sije. Bachi donri katenga. Aiwa. Nikjo. Dongma dongjok ino gunda. Gloo wall de six songjok. Oh, gunda bang·nokni zone sona hane. Sakchet, saksni, sakdok sanjok. Boya man·a man·jomanina, ia bundle gitalara kirokom. Bachi, gitakrake bachi, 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 bachi. इधर है क्या? Pau. Ia de. Sala nang·ni kill-ko cha·ugipa. Wai, bachini ki·sangchini guatenga. Huh. Bachinan guenga bai. Nikara nikja. Ai, wai, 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 nikajok, nikajok, nikajok. Nade siginok, nade siginok, nade siginok. Siginok iara. तू तो गया भाई. Da·o beta sakbonga jokona, bichinga sakgni, sakgittam sanjok. Aiya, danba, danba, down ong·a iara mandera. Desiba revive ka·na nangama? Da·oba down ong·amo. Na·song global go·prakenga. Kosakchi doangjoa, ai nona nibatenggen na·songara. Bano donrotokenga, bano. Ai, uno kosa kosa. Bilonbajok. Ai, bachini, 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 bachini. He, zone chonmanchara bano dongni, bindarangara nikatja. Oh. Ai, gari japko donga, gari japko. Bachin donri katla, gari chonma chonpang donri katna man·a. Sijok. Chingan boya man·a mo lucky dongbibe nang ia bundle ba.